sangrungsal bebagai khorok cuku simino sung hatanai rok sangrungsal mani bagai sangrungsalo kwaifang hati brum dazar ungo abni bagai kami amsoni lukorok boloni mekidung thaikadang phalma bai siminche boroni nukung choleu abni bagai tini hatiwo phalna painani bagai joton thanglaijak abni bagai tini ke bokri phano korbu press club ni adong rok siminno tini tahu Biramani Triprani Mangkwthwi no khulai tong tamni bagai khona nang nang sungka balai hamani kok sung smai tanglai jak no himano korbu press club ni adong rok tahu Biramani Triprani Mangkwthwi khurna bagai moji manthung mainathung phaiphono u phathaino nornai opte khino sung wanchuk lai koksab lai smai tanglai angkhulai phalajak abani bagai oro amchoini lukurok sini u kokno belai no chajakha abani bagai borok sungno logiro asik siminche ngkhei kami brum no sal brum no salai jagino tongoi togo specially belekno hambai waifang amchoini lukurok no sungno guri tini u kami yake khana u kami yake soni u kami apteke subai tongoni bagai abono sanai kami amchini borok ba kri rok mangsiba hati rok maklayo chung bujuo borok kri phono sung hak khulai tongi tongo tini 12 September kakha balai no kha sajanai ko 2nd of September ni simin chung mangte khurei 2nd 3rd 4th saltham chung hak khulai mang tong paithago JCB sunor horda mantri suklacharani order by belaino khasrang janai ko phiaba 5th September ni simin 8th September jara simin no JCB ko yang Biramani Triprani puskini jora phai sokai ko phiaba 9th September ni sanjao no sokai jani ko tini 9 no lai 10 11 tei tini 12 September diponi soti damsa kai tokha tawkhano chain gari JCB sokayako unkei nokha salbri hai kai tongkha tini bai kaisa kok sumung sanamusungo obatama mantri ni order rokno SDM BDM SDM DM tama asuk serious riya hai ke nukjago mantri sakbai thangno 10 tarik lai thangnai 10 September o bihigno Kokborok kalangkha khirano sopainai hinai it means 10 September Suklacharan Mantri Suklacharan Shakha 11 no sopaina tongmani 11 no sopailia 12 no sopaina tongmani piaba tini bo sopayako chain gari sopainai hinai no ayang je puskini no bachirna thangai eba kheba rock khaklaina thangai taku Biramani Tripra watana phayei u hathayo phobjak langmani taku Biramani Triprani bihik odini Triprani koknorogei belai khas hajakjak bo a pukri no se bachirna thangai bo ha phobjak mani phiaba tini JCB phaina bagai boni pukri tam phlai jakha na aw khabo sajanai kokno phiaba mantri samani mantri Suklacharan kok samani bo soino asu hakbangma yang bo longa borule khibinai u haro tumungma ayang phasing tuniri khan ke bo tuisi methap jagnai tui methap jagise tuisi phungui tongnai ke angkha apte ke tongya abani bagai oroni hano poskini o orinai apti haibani kok mantri aw chawo ang sabot layu akokno thiaba paithago Mangkwthwi khurbai manbai mani yagolo eba manya phono to khurbai khan to sini samu bihino je subana tongmani sini samu paikha no kalayo haifano azarawo a puskini no jai jai ebisa kahapwe sunamai aroko khisnai ri nangthung ai kei boni besaro bokri bosajungno
to sai bu thijak mani ba ke actually bro oro phai je nok tong mani abo ba apte no apu kini bagai no bro oro nok sei tong mani ke pukri sikri khang kale bro oro phai mani kuno meaning si tong la aboni bagai koi nai o ga kairam parani political ni phanang thung ba sam tangkra ro ma phanang thung okar ro ma phanang thung ruwaza ro ma phanang thung te srikantari chairman ro no te orli political ni district president secretary BDO SDM jotono obono kobunai bo boroni nuku or puskini ni bagi se phaitong phaima ba puskini baini incident kha Biramani Tripathikia tabuk puskini no tewisha debak sampai bayi puskini sinamoi aro bo pyoi ni na ya asuna jotono hambai